Nyob zoo na, 4 hli ntuj thib 22 na. Hnub no ces kuv tuaj phov kuv lub, los yog kuv tuaj ua kuv lub tsev qhav nqaij no na, tsib khub plaub na. Ok, ces kuv yuav ua cov qhav nqaij, ces nim no kuv twb ua tiav tas na koj na. Kuv pua cov play central under tas ces kuv mam pua cov no pob zeb tas ces kuv mam li, tas nplog ces kuv mam li txiav lub kav tham no coj los rau. Ces kuv twb txiav tau ib sab, muaj ib sab cia tos ces kuv ua ob tug tes no, lawv muab cov noj no lawv tsis muab tas na ces kuv tseem nrhiav ob plaub lub noj coj ntxiv rau ob tug tes qhov no na. Tas ces kuv mam li yuav daim ntxaij na, tuaj rau hov daim ntxaij tod khib khib nyiab thiab ntub ntub nag thiab ho xeb thiab ces tsis zoo siv lawm ces yog li no mam yuav daim ntxaij tshiab tuaj dai hlua rau ces mam dai ntxaij rau ces kom thiaj tau qhav nqaij. Kuv muab thaij mus rau saib no na. Thaum ntej nyuam qhuav ua tau mas zoo nkaus cua tshuab twb ya, tab sis tam sim no xwb cua tshuab tsis ya na. Khov tiag li tam sim no. Ces uas yog ci nqaij noj thaum ntawd ces no xwb yeej tau, tab sis mas yog koj yuav qhav nqaij no ces yuav tau ua daim, tsis ua lub qhov rooj rau na. Ua lub qhov rooj rau ces kuv ua lub daim npam xaij no ces, no koj ua lub qhov rooj no ces thaum koj rauv taws rau cig, koj qhav rau hauv ces thaum cov hluav taws yeeb zog na, tuag zog, cov nqaij yeeb zog cov hluav taws tuag zog na, ces koj kaw rooj ces kom nws mam mam ua cov pa no xwb ces koj cov nqaij thiaj qab na. Nws qhuav los ces koj cov nqaij thiaj qab. Ces tsis hais nqaij nyuj nqaij qaib, tsis hais nqaij nyuj nqaij qaib los tau, nqaij ntses tau, nqaij npuas tau. Ces cov nqaij koj noj tsis tas na, los koj muaj noj muaj haus koj ua siv tsis tas, ces koj muab tso twb ib ntawd ces koj txhob muab tso twb ib lawm, koj muab hlua zoo las ntsev, las ntsev las peb vam las khiav tib si rau ces koj uas coj tuaj qha li no ces koj mam qha qhuav lauj ces koj coj mus xaus zoo zoo ces koj noj ntev. Ces zoo dua qhov koj muab tso twb ib ntim hnab xwb ces peb hnub ces tsis zoo noj na. Ces koj qha li kuv hais no xwb ces koj noj tsheej xyoo los tau na. Tsaus ntuj thiab mus tsev sab dhau, ho ib hnub no cov no puas tsawg moos los 8 moos. Muab thaij thiab rau saib no xwb. Thaum ob hnub ntawd ces kuv ua rau sab tom no tab sis mas kuv ua khib khib nyiab xwb os, ces kuv lam muab thaiv xwb, koj xim thaiv rau dim rau ces kuv lam thaiv lam siv xwb ces tam sim no ces kuv muab tos rhuav tas rau ze coom qaib thiab kuv tsis nyiam thiab ces ze coom qaib lawm thiab ces kuv tsis xav kom tsw tsw phem rau kuv thiab na, ces kuv thiaj li los peb ua dua qhov no tshiab na, ces qhov no ces nyob rau deb tom no los ces thiaj los ze rau pawg taws no thiab. Ces koj muab taws no coj rau xwb ces yooj yim dua kawg. Kuv coj nej saib no xwb na. Lub caij no ces hnub twb poob qho na, yuav mus tsev tam sim no na. Tsaus ntuj zom zaws, noog quaj zom zaws lawm, kwv tij Hmoob nraj quaj quaj puag tid na. Tsev lig lawm, no tsis tau rau mov lawm, tshaib plab lawm, phom no. Tag kis no kuv tuaj na, ib tug dav dawb hau, cov uas dav uas Amelikas tus dav kiag tom ib tug nraj coj los noj no ces kuv tuaj txog ces kuv khaws pov no tiam sis nws pov tau noj tsis noj tsis paub na. Ces tus noj tas ib sab. Ces kuv coj nej los saib no xwb na, peb mam sib ntsib dua. Ces kuv cab cab kuv lub thooj khib nyiab no rau pem thiab ces peb mam sib ntsib dua na cov phooj ywg na, cov plov kuj kuj tib si nrho na, ok. Tsaus ntuj lawm tiag, yuav mus tsev tiag. Ok, bye.